Okay, ta sa aton alas 5:23 na. Kagmamati na kita sa ikatatlo nga pagambahon. Ikagrupong Francisco Yermos ang barangay. Talusan Numangas ka ato mga opisyal nga gitarista, no? Ang lumalabay nga daw aso. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Asa wala pa, ginatamyaw ko gali si April Sagwa. Dali na lang siya, sa maabot siya. Kagsakay nini, uring da sa kaingin, kayo Okay. Sakay Prida, nga wala ka din kakadto. Sakto na na. Lumalabay nga daw aso, aso pa lamang ang tanan-tanan nga butang sa kalibutan. Ang mga matamis ay nagapait man, ay kung sa gihapon ay humagi lamang. Sano pa, sano pa, sano pa nga adlaw magbalik ang gugma sa imo gintigay. Ang mga matamis ay nagapait man, ay kung sa gihapon ay umagi lamang. Lumalabay nga daw aso, aso pa lamang ang tanan-tanan nga butang sa kalibutan. Ang mga matamis ay nagapait man, ay kung sa gihapon ay umagi lamang. Sano pa, sano pa, sano pa nga adlaw magbalik ang gugma sa imo gintigay. Ang mga matamis ay nagapait man, ay kung sa gihapon ay umagi lamang. Sano pa, sano pa, sano pa nga adlaw magbalik ang gugma sa imo gintigay. Ang mga matamis ay nagapait man, ay kung sa gihapon ay umagi lamang. Kung sa gihapon ay umagi lamang. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Francisco Yermos ang barangay Talusan Numangas. Kag siyempre aton nga official nga gitarista, no, sa lumalabay nga daw aso. Okay, kung kayo sa ang kaboy naton, umalagi lamang kita sa kalibutan. Sa mas manami nga mahimo kita sa insakto para sa uli nga may handumon man sa aton ang mabilin sa kalibutan, no.